يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакха волча Дала Къуръан чу вайна тӀа даь долаш дола дуккха дикаш хьехадаьд. Лакха волча Дала даь долаш дола дикаш хьоахаде вай делча, Дала хӀанз вай хьоахадергдолаш дола аятагахь хьоахадеш долаш дола дика адамашта тӀа, деррига адамашта Дала даь долаш дола, эггара доккхагӀа долаш дола дика да укх аятагахь Дала хьоахадар. Лакха волча Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. Лакха волча Дала йоах: АллахӀа иман диллача наха чӀоагӀа доккха дика даьд, йоах. Геттара доккха дика даьд цу Дала иман диллача наха тӀа, царна юкъе цар дегӀа мегӀа волаш вола элча вайтарца. Из элча, صلى الله عليه وسلم, мишта ва хьона аьлча, лакха волча Дала шийна тӀа Ӏодоссадаь долаш дола аяташ Ӏодешаш ва из царна тӀа. ويزكيهم, уж цӀенбеш ва из бӀехача хӀамах, уж лорабеш а, ийрча белхах уж лорабеш ва из. ويعلمهم الكتاب والحكمة, цу адамашта Даьла китаб Къуръан хьехаш ва из, хьикмат, суннат хьехаш ва из. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Боккъала бакъдолаш, из элча хьавалалехьа, шоай мича баха беза ца ховш, мишта дина тӀа нийсбала беза ца ховш, мала фу де деза ца ховш, фу дита деза ца ховш, иштта дийна кегабенна, тувлабенна бар-кх уж нах, йоах лакха волча Дала. Цудухьа лакха волча Дала Ӏаламнаха барт тайна цхьа хӀама да. Адамашта тӀа, бусалба наха тӀа лакха волча Дала даь долаш дола дикашха эггара доккхагӀа долаш дола дика, эггара керттера дика фуд хьона аьлча, Даьла элча Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم. Цул доккхагӀа долаш дола дика Дала даь дац адамашта тӀа. Из бахьанца аьннад из лакха волча Дала Къуръан чу: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Оаха хьо деррига Ӏаламашта тӀа къахетам бахьаш мара вайта вац оаха. Хьох къахетам баьб оаха, йоах Дала. Иштта элчано ше аьннад, صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إنما أنا رحمة مهداة. Ва нах, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, со лакха волча Дала шоана къахетам, шоана совгӀата бенна болаш бола къахетам ба со, йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. СовгӀат да со, йоах, Дала шоана денна. Цудухьа из элча, صلى الله عليه وسلم, из везар а, из элча вовзар а, صلى الله عليه وسلم, цу элчанца бусалба саго никъ лацар а, из да бусалба саго керттера шийна хьалаца дезаш дола хӀама из да. ХӀана аьлча из элча вовзарца дин довзаргда цунна. Из элча везарца, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ везалургва цунна. Из элча везарца, صلى الله عليه وسلم, ялсмале чубодаш болча новкъа лакха волча Дала нийсваргва из. Цудухьа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунна даь долаш дола куцаш хьо дувца велча, эггара дикагӀа цун куц даьр, из элча хьакхелла, из хьавайта волаш вола АллахӀ ва Къуръан чу. Лакха волча Дала йоах цу элчах: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. Шоана тӀа венав шоана, йоах Дала, шун дегӀа мегӀа волаш элча венав шоана, шоана тӀа, йоах. Дин дахьаш хьавена элча ва из, صلى الله عليه وسلم. عزيز عليه ما عنتم. Шуга йоагӀаш йолаш йола гӀайгӀа, шуга йоагӀаш йолаш йола сагото чӀоагӀа хала хул цу элчанна, йоах, صلى الله عليه وسلم. Шун бала, сагото цун бала хул. Шун сагото цун сагото хул. Иштта ва из элча, йоах, صلى الله عليه وسلم. Шо дагадоаккхаш а, шоца бала чӀоагӀа болаш ва из элча, йоах, صلى الله عليه وسلم. حريص عليكم, шоана тӀа чӀоагӀа сутара ва из, йоах. Шо ялсмале дахийта а, Дала шоана къахетам байта а, шоана дика долаш дола хӀама хьеха а, шо даькъала хургдолаш дола хӀама хьеха а чӀоагӀа сутара ва из элча, йоах, صلى الله عليه وسلم. بالمؤمنين رءوف رحيم. Иман долча нахаца къаьстта геттара чӀоагӀа къахетаме волаш, кӀаьда Ӏимерза волаш вола элча ва из, йоах, صلى الله عليه وسلم. Иштта даьд лакха волча Дала цу Къуръан чухьа цу элчан куц. السراج المنير аьннад цох Дала Къуръан чу. Из элча лепаш болаш бола керам ба шоана из, аьннад. Сийрда керам ба из, аьннад. Бакъдолаш дола дина тӀа нийсвала воагӀаш волча сага дӀатӀахьаваьнна, ший никъ сийрда баккха, шийна бакъдолаш дола хӀама белгалдаккха тулжа вар ва из, аьнна маӀан да цун, صلى الله عليه وسلم. Из элча, صلى الله عليه وسلم, Ӏамр ибн Ӏаса дувц, цун куц деш метте: «Мишта вар из Даьла элча?» — аьнна хаьттар, йоах, Ӏамр ибн Ӏаса. МалагӀа гӀулакх дар шун цу элчанца, صلى الله عليه وسلم, фу леладора оаш цу элчанца? Мишта вар из элча, шун гӀулакх мишта дар цу элчанца, аьнна аьлча, аьлар, йоах, Ӏамр ибн Ӏаса, رضي الله عنه: «وما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Цу элчал дукхагӀа везаш сона цхьаккха саг ма вацар, йоах, адамашта юкъе. «ولا أجل في عيني منه», са бӀарга хьалхашка цул сий долаш, цул дикагӀа дегӀ ма дацар, йоах, аз бӀарг дӀатӀалакха. «وما كنت أطيق أن أملأ عيني منه إجلالا له». ВаллахӀи, йоах цо, сай бӀарг дийхьа цу пайхамара бӀарахьежа, хьалбиза вӀаштӀехьа ма далацар со, йоах цо, нийсса са кӀира венна бӀарахьежа вӀаштӀехьа далацар со, йоах цо, из элча сов цунца лерхӀам беш. ХӀана аьлча нийсса цун бӀаргаш дӀачухьаже, е цун нийсса тӀахьеже лоархӀабеш хиннабац уж асхьабаш. ХӀана аьлча цу элчанцара лерхӀама, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа пайхамаро къамаьл шоашта деча хана, пайхамара бӀаргаш дӀачуйиссар, йоах, пайхамара асхьабаш. Из веза веш, из воккха веш. БӀаргаш лаьтта Ӏохьежа дувр оаха, йоах, цо къамаьл тхоашка хьадеча хана нийсса бӀаргаш цун дӀачу ца хьежаш. Иштта вар, йоах, элча, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха, йоах цо, сай бӀарг дийхьа цох хьалбиза ма ваьнна вац со, йоах, цунна иззал юкъе ха яьккхай цо, Ӏамр ибн Ӏасас. ХӀаьта дийхьа сай бӀарг хьалбиза ваьнна вац со, йоах цо, из элча, صلى الله عليه وسلم, визза цунна бӀарахьежа. «ولو سئلت أن أصفه ما أطقته». ХӀанз Ӏа сога цун куц де аьнна аьлча, из элча мишта вар, вувцал сога, куц дел сона цох аьнна аьлча, валлахӀи, хьона цох де куц ма дац, хӀанз сона куц делда ма дац сона цох, хьона со вувца валара, вийца варг ма вац со хьона из элча, аьлар цо, йоах, صلى الله عليه وسلم. «لأني لم أكن أملأ عيني منه». ХӀана аьлча сай бӀарг дийхьа цох хьалбиза вац со, йоах цо. Иззал лерхӀам бар тха, йоах, элчанца, صلى الله عليه وسلم. Из элча, صلى الله عليه وسلم, цун куцаш бусалба сага довзари, из элча везари, из цхьана вӀашагӀдоагӀаш хӀамаш да уж. Пайхамар вовзаш хила веза бусалба саг. Из пайхамар вовзар, صلى الله عليه وسلم, ший боарам ба цун. Цхьабола боарам да хьона тӀа важиб долаш. Цхьабола боарам ба хьона тӀа важиб хиларал совгӀа, из боарам хьона ца бейзача, цу пайхамарах лаьца хьо валла бусалба ца хулаш. Цхьабола боарам ба из элча, صلى الله عليه وسلم, хьона вовзар суннат долаш, хьо тӀехьаваьнна из пайхамарца хоттаденна долаш дола хӀамаш хьона довзара, лакха волча Дала хьо маьлгахьа соввоаккхаш, имангахьа хьо соввоаккхаш, из элча везаргахьа хьо лакха волча Дала соввоаккхаш боарамаш да. Кхо боарам ба элча вовзара, صلى الله عليه وسلم. Цхьа боарам, нагахьа санна из боарам сагагахьа ца хуле, из саг валла бусалба ца лоархӀаш ба. Пайхамар вовзар, صلى الله عليه وسلم. Масала, из пайхамар малув аьнна аьлча, Мухьаммад ва аьнна хьаала цунна ца хой, из хьан малагӀа къаман ва аьнна аьлча, Ӏарбех ва из, е кхыча къаман ва из аьнна аьлча, из хьаала цунна ца хой. Е масала, де малагӀча метте ваьха ва из, малагӀча метте дӀавелла воалл из, из хьаала цунна ца хой. Дуккхача Ӏалимнаха аьннад, уж хӀамаш ца ховш вола саг бусалба вац аьнна аьннад. Хьал иззал да пайхамара дарж, صلى الله عليه وسلم. А пайхамар ца вовза тахан заман хӀаьта а, иззал Дала Ӏилма Ӏомадаь наькъаш хьадийллача заман чу хӀаьта а пайхамар ца вовза бехказло яц, цхьанна бусалба сага тӀа бехказло яц из пайхамар ца вовза, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из пайхамар саго шийна дукха веза аьнна алар харц къамаьл да из, пайхамар дукха веза яхар, нагахьа санна из пайхамар вовзаш цунна веце. Сага, хьал, сага дика довз ший дегӀ, сага дика йовз ший оамал. Вообще адамий тӀабиӀат дий, адамий оамалаш дика йовз адамашта шоашта. Шийна ца довзаш дола хӀама дукха мишта дезалу сага. Масала, машен я хьона, цхьа машен я хьона. Машен чӀоагӀа дукха еза сона, из хьанехк да машен, йоах саго, ший дунен чу из бӀаргаяйна яц цунна, цун куц хац цунна, из мишта я хац цунна, цун сакхаташ хац цунна, цун цхьаккха дийна куц довзаш вац из цу машен, дукха еза сона из машен, йоах цо. Мишта езалургья цунна из дукха, масала, яхаш. Хьал дунен хӀаманца масал доаладеш дика кхетаду наха хӀамаш. Дунен хӀама дий, цунца масал доаладаре чӀоагӀа сиха кхетаду наха хӀамаш. Из Элча, صلى الله عليه وسلم, дукха мишта везалургва хьона, из пайхамар вовзаш ца хилча, из Элча хьона вовзаш ца хилча, цун куцаш хьона довзаш ца хилча. Пайхамара асхьабаша йоах, валлахӀи, йоах, из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, укх лаьтта эггара из гоама хинна болаш бола нах бий, духхьал хазара, вувцара, Мухьаммад яхаш цун цӀи хьахезача, цӀи йоалаш нах хиннаб-кх уж, сел чӀоагӀа из гоама волаш. Асхьабаша йоах, из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, геттара гоама волаш вола саг хинна меттале, цу пайхамара хьадухьалвена, цун хьалхашка дӀа а этта, цкъа цунца къамаьл даьчул тӀехьагӀа, керста сага тӀехьа хийла везалора из Элча, йоах, صلى الله عليه وسلم. Из хьавайзача везалора из, яхар да из, хьавайзача. Пайхамар вовзаш воаца саго сона пайхамар дукха веза яхар дий, валлахӀи, бакъ ма дац. ХӀана аьлча из ше ала деза аьнна хеташ, ше ала дезандаь, из пайхамар веза сона ца аьлча, вуч воал бусалба саг, валац. Иштта деш къамаьл хул цох, но бакъдаь къамаьл ма хилац, хӀана аьлча из цӀена къамаьл дац тӀаккха. Из пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вовзар, цунцара хьа иман чӀоагӀдеш хӀама да из. Из аьлча Ӏа бакъвар дий, хьа чӀоагӀа ло хьа из пайхамар вовзарца. Из пайхамар хьона вовзарца, из пайхамар дукха везар совдоал хьа дегӀага. Духьал Ӏа нах вӀашагӀбийттабар аьнна, пхьегӀа тӀа хьо гулвеннавар аьнна, из дац пайхамар везар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гучадаккхар из дац. Пайхамар везар фуд хой хьона? Пайхамара лаьца хьадувцал хӀанз, хьавел Ӏа хьал, фу хов хьона пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Сов дукха из элча везаш саг вац укх даьла лаьтта аьнна хет хӀара бусалба сага. Но хьавел дий хьона цу пайхамарах хьайна фу хов дувцал сога. Хьа куц дел сона цо, из элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьа юкъе веннав хьона, масала, вай дагӀача маьждиге хьачувеннав хьона. Цхьа йоккха тоба хьачуяьннай хьона, масала, цхьаннахьара арахьара нах да хьона хьатӀабаьккха. Масала, царна юкъе Даьла элча ва хьона, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Куц хьаде ховш хиннаб уж пайхамара асхьабаш хиннаб, табиӀунаш хиннаб. Уж табиӀунаш вал пайхамарца бӀаргавайна веце, хетташ хиннад цар: «Я РасулаллахӀ», масала, «Я ӀабдуллахӀ ибн Ӏамр», йоах укх хьадисага. Е масала, «Я Анас», йоах кхыча хьадисага. Вувц тхога из элча, вувц тхога. Мишта вар из яхаш, цун куц Ӏомадеш хиннаб бераш кхы меттел, табиӀинех долаш бераш кхы меттел. ХӀана? ХӀана аьлча шоашта из вовза аьнна, хӀана аьлча шоашта из везандаь, шоашта из дукха везандаь. Шийна дукха везаш вола сага хоттаденна долаш да хӀама хеза а, цох дувцар, дувца а чам хул адамий дегӀамашта, цар дегашта. Из бахьан долаш из везар иштта хулаш да. Иштта дий хьона из элчан сират Ӏомадар, цунгахьа бусалба сага ший никъ мишта лаца беза а, укх дунен чу ший дин мишта леладе деза а гучадоал цунна пайхамара сират цо Ӏомадарца. Иштта дий хьона из элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бокъонца дукха везачарех хургва из, нагахьа санна из элча цунна вовзе, тӀаккха дукха везачарех хургва из. Бакъда нагахьа санна вовзаш воацаш, нагахьа санна цо шийна дукха веза алара, цох из элча дукха везар хьахургдац, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Бараъ ибн Ӏазиба йоах, رضي الله عنه، قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها. Адамашта юкъе эггара хоза юхь йолаш вар из, йоах, из элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Геттара хоза юхь йолаш вар из, йоах. وأحسنهم خلقا ليس بالطويل الذاهب ولا بالقصير. Хьакхелла долаш дола Дала цун амат дий, цун куц дий, йоах, цун дегӀ. Эггара дий хьона хозагӀа долаш беса дар цун дегӀ, йоах. Из элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сел лакха вар из, йоах, дегӀа. Е геттара лоха вацар из, йоах. Иштта дий хьона, كان بعيد ما بين المنكبين. Цу пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дегӀ мишта дар хӀанз куц деш ва из Бараъ ибн Ӏазиб. Цо йоах дий хьона, из элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белжа текъера юкъ шера яр цун, йоах, баламаш шера долаш вар из, йоах, шера баламаш долаш вар из. عظيم الجمة إلى شحمة أذنيه, йоах цо, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мос дий, чӀоагӀа дий хьона цхьа нилх йоацаш дукха мос йолаш вар из, йоах, густой мос йолаш вар из, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цу элчан мос мишта яр хьона аьнна аьлча, дӀа дий хьона лергашта Ӏодехьаяьнна яр цун из, йоах. ما رأيت شيئا قط أحسن منه. Цхьаккха хӀама дий хьона цу элчал хозагӀа долаш дола хӀама сай дунен чу йоаккхаш бӀаргадайна дац сона, йоах Бараъ ибн Ӏазиба. ТӀаккха хетт цунга: أكان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل السيف؟ Даьла элчан юхь дий хьона тур санна ярий из, аьнна хетт. Тур санна ярий яхар фу яхар да хьона аьнна аьлча, Ӏаламнаха цунах маӀанаш даьхад. Цхьа лепаш, цхьа геттара, малха Ӏа берд чура хьарадаьккха, хьалаайдаь долаш дола тур, цхьа отражать деш хул-кх из, геттара чӀоагӀа бӀаргаш дий хьона къоагдеш хул-кх из. Иштта ярий цун юхь аьнна аьлча, لا, аьлар цо, йоах, بل مثل القمر, бутт бий, бутт цунна тара яр, йоах, Даьла элчан юхь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта нуре вар из, йоах, бутт санна вар из, йоах, Даьла элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Герга юхь йолаш хиннав вай элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Геттара чӀоагӀа дий хьона цхьа саг хул, бат яха йолаш хул. Цхьа саг хул, бат дий хьона, да басилгаш чукхийттий хул. Куцаш да-кх уж адамий, Дала хӀара адама ший-ший куц даьккхаллад. Цхьа саг геттара гӀийла бат йолаш хул. Цхьа саг геттара шера бат йолаш хул. Тайп-тайпара да адамаш. Вай элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, герга юхь йолаш хиннав. Вай элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун куц деш метте, КаӀб ибн Малика йоах: كان النبي إذا سر استنار وجهه. Из элча мишта вар хой хьона, йоах, из гӀадвугаш цунна цхьа хӀама нийсдаларе, из гӀадвугаш цхьа хӀама цунна бӀаргадайча, цунна хьахезача, из юхь дий хьона бокъонца сийрда йоаллар, йоах, элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. حتى كأنه قلعة قمر, да беттагӀа даьккха дакъа мишта хургда, из санна дий хьона лепаш хулар цун юхь, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Анаса йоах: كان رسول الله ضخم الرأس والقدمين, Даьла элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, корта боккха болаш вар из, йоах. والقدمين, когаш доккхий долаш вар из, йоах. Цу замангахьа, хӀанз цу Ӏарбашта юкъе саг цхьа зӀамига корта болаш из хилар дий, цхьа сакъате лоархӀаш хиннад из хӀама. Сакъате. ХӀана аьлча дий хьона, из сакъат яхаш дола хӀама лакхаволча Дала цу пайхамар хьакхолларгахьа куц дий цун, дегӀа куц. Хьакхеллача куцагахьа Е дийна из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунна оамалга долаш дола куцагахьа а, из Элча, صلى الله عليه وسلم, цхьаккха сакхат яхаш дола хӀама юхе дахийтар дац Дала цу Элчанна. ХӀана аьлча, эггара сий долаш дола куц а, эггара сий долаш дола гӀулакх а деннад Элчанна, صلى الله عليه وسلم, лакхаволча Дала. Валкъада вайна когаш доккхий дар цун, йоах, из когаш доккхий хилар а цу заманга къонахчун дий, хозагӀа долча куцах хиннад из, хӀана аьлча коги, кулги, иштта дегӀа маьжий, да, суставаши хоттамаш дола моттигаш. Уж моттигаш йола моттиги цхьа иштта доккха дегӀ долаш вола саг чӀоагӀа лерхӀаме хиннав цу заманга. Иштта дийна сий долаш хиннад из мо долаш дола дегӀ. لم أر قبله ولا بعده مثله. Е цу Элчанал хьалхагӀа а сона вовзалехь, из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате хьавалалехь, йоах Анаса. Е дийна из Пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа а из мо кхы бӀаргавайна вац, са шин бӀарга, йоах цо. وكان بسيط الكفين ضخم اليدين, кулгаш доккхий дар цун, йоах, шера дийна тӀаьра юкъ йолаш вар из, йоах, Элча, صلى الله عليه وسلم, иштта дийна цхьа хозача куца тӀа вар из, йоах. كان شعرا رجلا ليس بالجعد ولا بالسبط. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, мос дийна чӀоагӀа цхьа нилх йоацаш, густой яр, йоах, Элчан мос, صلى الله عليه وسلم. Из Элчан мос мишта яр хьона аьлча, геттара шаьра яр из, тӀехьаьнна шаьра яр из, е дийна геттара чӀоагӀа хьайза яр из, йоах. Юкъера боарам хиннай из, волнистый хиннай Пайхамара мос, صلى الله عليه وسلم, بين أذنيه وعاتقه, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лерги боарами, лерга ӀотӀехьа йоалаш, баламашта Ӏо ца кхоачаш, юкъера боарам яр, йоах, Даьла Элчан мос, صلى الله عليه وسلم. Из дукхагӀа йолча хьалехь хиннад Элчан гӀулакх, цу мосаца долаш дола гӀулакх. Цхьайолча хана лергал кӀезига ӀотӀехьа йоалаш яха хиннай цун, цхьайолча хана баламашта кӀезига дийна ӀотӀахьокхалуш, иштта дийна яха хиннай Элчан мос, صلى الله عليه وسلم. كان رسول الله, Джабира йоах, ضليع الفم, хьал Пайхамара асхьабаш мел бе вай, хьахьехабеш болаш ба асхьабаш. Цу асхьабаша табиӀинашка дӀадувц куцаш. ХӀана аьлча Пайхамара куц Ӏомадеш царна тӀа, из мишта хиннав, хӀана аьлча царна из Элча хьоахаваьча метте, цар керто, цар хьаькъало хьалоацаш долаш дола куц эггара хозагӀа долаш беза, эггара кхоачаш долаш беза, тарагӀа долаш дола цу Элчан куц цар хьалоацаш долаш. كان رسول الله ضليع الفم, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, баге шера йолаш вар из, йоах. أشكل العينين منهوس العقبين. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, баге шера йолаш вар, طويل شق العين аьнна маӀан да цун. Из фу яхар да хьона аьлча, бӀаргий дийна е прорези, ер иштта шера йолаш вар из, йоах, صلى الله عليه وسلم. Иштта дийна цхьаькха маӀан даьккхад цох, геттара къормо Ӏаьржа бӀаргаш долаш хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Цу Элчан дийна, цу бӀарг чура дийна кӀай йолаш йола моттиг кӀеззига дийна цӀел йоалаш бар цун бӀарг, йоах. Чура дийна зрачок йолаш йола моттиг геттара къормо Ӏаьржа яр, йоах, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم. قليل لحم العقب, когаш доккхий долаш вар из аьнна ма аьларий вай. Бакъда дийна дулх дий, дулха совваьнна цхьавола сага кӀоажо хул. Из кӀоажо барсте дийна цхьа бокъонца цхьа дукха дулх доалаш хул цхьавола сага кӀоажо. Даьла Элчан кӀоажо иштта бацар, йоах. ТӀехк йоккха йолаш, дулх кӀезига, дулха дийна биза боацаш бар, йоах, Пайхамара кӀоажо, صلى الله عليه وسلم. Кхы меттел цу кӀоажона а масал даьд Элчан, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара мержа мишта хиннай хьона аьлча, иштта бухь дийна, иштта лохе Ӏочубовлаш яр цун из, йоах. Бухь дийна, мержий бухь хьалхашка иштта лохе Ӏочубовлаш яр, йоах, Даьла Элчан мераж, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара бӀарг ногӀараш мишта хиннад? Пайхамара бӀарг ногӀараш иштта дӀаьхо дар, йоах. БӀарг цӀазамаш дий ераш, бровиш яхаш. Уж бровиш Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сома дар, йоах, шера дар уж, йоах. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьажа юкъ мишта яр хьона аьлча, хьажа юкъ лакха йолаш вар, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Из цхьа хоза куц да из къонахчунгахьа, эггара хозагӀа долаш дола куц да из. Иштта хиннад Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, цун куц. Цун багара цергашта кхы меттел масал даьд Пайхамара асхьабаша. Пайхамара асхьабаша йоах, из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, كان رسول الله أفلج ثنيتين. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цергаш дийна йиза хиннай. Бакъда хьалхашкара цергаш, йиъ церги, уж ӀолаьрхӀача зазораш долаш яр, йоах, Даьла Элчан цергаш, صلى الله عليه وسلم, юкъе харшаш долаш яр, йоах. Иштта дийна из Элча, صلى الله عليه وسلم, إذا تكلم رؤي النور يخرج من ثناياه, цо къамаьл деш хилча бокъонца цун цергашта юкъе гӀолла да дийна нур арадоалаш мо, иштта лепаш дийна лир долаш вар из Элча, йоах, صلى الله عليه وسلم. كان أزهر اللون, цун дегӀа бос мишта бар хьона аьлча, бокъонца дийна юкъера боарам сийрда дегӀ долаш вар из, йоах. Ӏарбий дукхагӀбараш хьатар ба уж. Ӏаьржа аьле оал вай цох, хьатар ба уж. Смуглый. Бакъда вай Элча, صلى الله عليه وسلم, цӀока бос цун сийрда хиннаб, хьатар хиннавац Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Е сов сийрда волаш хиннавац из, е сов дийна хьатар хиннавац из, юкъера боарам вац. Из бахьанца أزهر اللون, сийрда цӀока долаш вар из аьннад цо. كأن عرقه اللؤلؤ. Пайхамара хьоцар доале, дегӀ тӀоададой цун, хьажа юкъ тӀоаденна яле а, е басилг тӀоаденна яле а, е кулг тӀоаденна дале а хьоцара, е парз тӀоаденна бале а, бокъонца дий хьона, из хьоцар даьнна из волча хана цхьа жовхӀар мо лепаш хулар из Элча йоах, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Анаса йоах: «ما مسست ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم». ЦӀаккха из дий хьона эггара хозагӀа долаш дола даьри дий, даьри, шёлк. Е из а цхьаккха дий хьона хӀама хьокха ма венна вац со, йоах цо, укх дунен чухь, Даьла Элчан кулгал дий хьона кӀаьдагӀа долаш. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кулга куц деча метте асхьабаша оалаш хиннад, Даьла Элчан кулг дий хьона, цхьайолча метте оалаш хиннад цар, низ болаш цхьа грубый дар цун кулг аьле оалаш хиннад. Цхьайолча метте хӀанз Анаса ма аллара, геттара кӀаьда дар цун, цун кулг дала салам делча, дӀахеца, цун бера кулг дӀахеца. Ца лоархӀаш латташ хулар йоах саг хийла. ХӀана аьлча сел чӀоагӀа дий хьона из Элча, صلى الله عليه وسلم, из цхьа геттара чӀоагӀа дий хьона, цунцара хӀама цхьа лерхӀаме долаш а, хоза долаш а. ТӀаккха дий хьона гӀазота из волча хана, тӀем тӀа из волча хана, иштта дий хьона цун низ гучабаккха безача метте чӀоагӀа волаш, бакъда дий хьона бусалба нахаца кӀаьда хила везача метте дий хьона кӀаьда волаш вар из аьнна, иштта маӀан даьхад цу шин хьадиса Ӏалимнаха. Иштта дий хьона из Элча, صلى الله عليه وسلم, цун куц деча метте йоах Ӏабдуллахь ибн Ӏумара: «ما رأيت أحدا أنجد ولا أجود ولا أشجع ولا أدوأ من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Цу Даьла Элчал майрагӀа волаш, цу Даьла Элчал, صلى الله عليه وسلم, камаьршагӀа волаш, цул сийрдагӀа юхь йолаш саг бӀаргавайна вац сона, йоах цо цӀаккха, صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа Анаса дувц, Анас ибн Малика: «دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Тха фусаме, ший нана йолча йоах Анаса, тха фусаме чувера йоах Даьла Элча. «فقال عندنا فعرق، وجاءت أمي بقارورة فجعلت تسلت العرق فيها». Даьла Элча тха фусаме вагӀаш хьоцар даьнна вар из йоах. ХӀанз цхьан кондиционераш хиннаяц цу замангахь. Е дий хӀама, моттиг, шеллий моттиг хиннаяц, йӀайха хиннай, дӀайха дихант из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, фусаме хьачувера йоах, Ӏохайна тхоца из вагӀаш, бокъонца хьоцар даьлар цун йоах, геттара чӀоагӀа хьоцар цун даьлча, са нанас цунна ӀодагӀа долаш дола хьоцар дий хьона хьалохьдар йоах пхьегӀа чу, цхьа шиша чу. «فقال أم سليم», аьлар цо йоах: «ما هذا الذي تصنعين؟» Фу де йоалл хьо, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «قالت: هذا عرقك نجعله في طيبنا». Ер хьа хьоцар миск дий, оаха детташ долаш дола миск, миска дӀатох оаха, аьнна, аьлар цо йоах. «وهو أطيب من الطيب», ер хьа хьоцар дий хьона бокъонца мискал а хозагӀа дий хьона хьаж йоагӀаш, хозагӀа дий хьона да-кх ер хьа хьоцар, аьнна, аьлар цо йоах. Иштта хиннад Даьла Элчанцара гӀулакх, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Джабира дувц цхьаькха хьадисагахь, Даримис дийцача хьадисагахь: «كان رسول الله لا يسلك طريقا فيتبعه أحد إلا عرف أنه قد سلكه من طيب عرقه». Хийла дий хьона тхох саг новкъа араваьлча, тхо наькъа долхаш, из Элча дӀаваха болаш бола никъ бий, из никъ бовзар тхона йоах, хӀа, Элча хиннав-кх укх новкъа гӀолла дӀаваха, аьнна, тхьовра. Бахьан фу дар хой шоана из йоах, бахьан дар йоах, из Элча лийна волаш йола моттиг кхы меттел бокъонца миск хьаж йоагӀаш, хоза хьаж йоагӀаш хулар из никъ йоах, из дӀаваха йолаш йола моттиг тӀа. ТӀаккха из Элча, صلى الله عليه وسلم, цу новкъа гӀолла дӀавахар ховр тхона йоах, тӀехьа тӀадолхаш долаш долча тхона. Иштта дар йоах цун хьал. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Умму МаӀбадас цун куц деча метте чӀоагӀа доккха куц даьд Умму МаӀбадас цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цунга йоах: «صفيه لي يا أم معبد», йоах цунга. Цхьан къонахчо, цун маро аьннад из. Куц де сога цу Элчан, аьнна, صلى الله عليه وسلم, Элча бӀаргавайна хиннавац цунна. Умму МаӀбадас йоах: «قالت: رأيت رجلا ظاهر الوضاءة حلو المنطق فصل لا نزر ولا هذر», аьлар цо йоах. Из Элча сона мишта вайра хой хьона, йоах цо, цхьа визза волаш вола къонах вар из, аьнна, аьлар цо йоах. Из мишта вар хьона, аьнна аьлча, ше деш долаш дола къамаьл дӀа хетадаь доацаш, бокъонца дий хьона цхьа къаьгга, цхьа цӀена дар цун къамаьл йоах. Цу Элчан къамаьл, صلى الله عليه وسلم, сел даьха дацар хьона йоах. Геттара тӀехьаваьнна дукха къамаьл деш вар из. Е сов лоаца дацар йоах, Даьллахьа, ма лоаца аьлар укхо, кӀезига белла доккхар далар укхо, аьнна хетаргдолча беса дар йоах Даьла Элчан къамаьл, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дий хьона МуӀаввиз ибн Ӏафраи йоӀ хиннай, РубаййиӀ бинту МуӀаввиз ибн Ӏафра. «صفي لي رسول الله صلى الله عليه وسلم», аьлар цунга йоах, Ӏаммар бин Ясира воӀ хиннав Мухьаммад яхаш. Цо аьлар цунга йоах, иштта куц де сона цу Элчан, аьнна. «فقالت: يا بني», хӀай са кӀаьнк, аьлар цо йоах, «لو رأيته رأيت الشمس طالعة». Хьона из Элча бӀаргавайча, бокъонца дӀа хьалкхеташ бола малх бий, сецца Ӏуйрийна хьалкхеташ бола малх мел хозал. Бокъонца из баа дар аз, аьнна, аьлар цо йоах, из да-кх хьона цун эггара лоаца долаш дола куц, аьнна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, майрал, цун дегӀа оамалца долаш дола куц. Уж куцаш а, цун сабар а, цун хоза гӀулакх а дувцалехьа, е Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дегӀа куцаш Ӏомаде тоам ба, хӀана аьлча дийна, из Пайхамар хьона хьа сурт оттаде дезача беса, цун хьа сурт оттаргдолаш. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа дийна бурал сиха долаш хиннав. Из лелаш дола бурал дий цун сиха хиннад, хийла Пайхамара асхьабаша, из Пайхамар дӀаводача хана, тхона хьалхаваьнна из дӀаводача хана, тхо цунна тӀехьа долхаш хилча, хийла дийна цхьа иштта юкъера боарам уда-удаш дагӀа дезаш хулар тха, йоах, цунна тӀехьа, صلى الله عليه وسلم, сел гӀа цо сихбоаккхаш. Бакъда Элча, صلى الله عليه وسلم, ший бурал из гӀа сихбоаккхаш хиннав из, но цхьа сиха бурал царна лела оамал йолаш хиннавац из, умеренно лелаш хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Из Элча бурал мишта дар хьона аьлча, из Элча саг цунна тӀа а вена, «السلام عليكم» цунга аьнна, е цунга дийна хьайстахилча, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, ший ма варра деррига дегӀ цунна дӀатӀадерзадай дӀаоттар из, йоах, цу шийга хьатӀавена волаш вола сага. Даьла Элча наькъа водаш хилча, тӀехьашка хьежаш оамал лаьцар, йоах, юха тӀехьашка хьежаш водацар, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, бухь баллий водар из, йоах. Цо Ӏоловш бола ког чӀоагӀа дийна, цхьа чӀоагӀа дийна, цхьа низ болаш вола сага ког санна хулар цо Ӏоловш бола ког, йоах. Хийла из дӀаводаш хилча, дӀа лакхера, айенча меттера ӀокӀалвоалаш вола саг мишта воагӀа? Хьалхашка дегӀ дӀатӀаэдеш воагӀа из. Иштта дийна хьалхашка иштта дегӀ дӀатӀаэдеш дар цун, йоах, цо гӀа баккхар а, цун бурал а, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа цу Элчан, صلى الله عليه وسلم, дегӀа куцаш довза а, уж Ӏомаде а тоам ба, хӀана аьлча из Элча, صلى الله عليه وسلم, вовзарца мара из Элча везар хьахургдац. Цун оамалца хинна долаш дола куцаш дувцаргда вай. Цу Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Анаса: «كان أحسن الناس وكان أجود الناس», наха юкъера эггара хозагӀа вар, эггара комаьршагӀа вар вар из, «وكان أشجع الناس», наха юкъе эггара майра вар вар из. «ولقد فزع أهل المدينة ذات ليلة», цхьан дийнахьа дийна Мадинатера нах бий, Мадинатера ахьлой, цхьа хӀамах кхерабенна бар, йоах, цхьа эскар тӀадоагӀа, цхьа саг тӀавоагӀа аьнна, цхьа ложный хоам арабаьнна хиннаб. Асхьабашта юкъе, Мадинате бахаш болча наха юкъе цхьа эскар тӀадоагӀа аьнна дале а, е дийна цхьа кхерам тӀабоагӀа аьнна дале а. Уж нах хьайра баьннаб, дӀа-хьа, кхерабенна хьайра баьлар, йоах, уж нах. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, бӀаргавайра со, йоах. «فانطلق الناس», бейта хьабоагӀар, йоах, нах цхьан меттера. «قبل الصوت», из хьахозаш йола оаз йолчара. «فتلقاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم راجعا», фу леладу оаш, аьнна, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. «وقد سبقهم إلى الصوت», уж хьабайта боагӀача метте наб дӀатӀаваьдар, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. «وقد استبرأ الخبر وهو على الفرس لأبي طلحة عري». Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Абу ТӀалхьата говр, из хиннай цу юхе йоалаш. Цу говра дӀатӀахайна Элча, صلى الله عليه وسلم, нувр йоацаш яр из говр, йоах, нувр тӀа йоацаш. «في عنقه السيف», кач йолаш тур дар, йоах, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم. «وهو يقول: لن تراعوا», кхера ма кхера, кхера ма кхера, яхаш, Элча, صلى الله عليه وسلم, цу кхерама тӀаводаш вар-кх из, йоах. «وقال: وجدناه بحرا», из говр дийна, цул сихагӀа говр яцар, йоах, из Элча, صلى الله عليه وسلم, тӀахайна, из дӀаводаш. «وكان الفرس قبل ذلك بطيئا فعاد لا يجارى», йоах цо. Из говр мишта яр хой, йоах, из Элча дӀатӀахайна йолаш йола говр, صلى الله عليه وسلم, из Пайхамар цу тӀахалехьа, цхьа аьсал говр яр из, йоах, цхьа мекъа говр хулий, цхьа хьинар доацаш говр, иштта яр из, йоах. Из Элча тӀахайнача дийнахьа денз хьа, из говр, цу говра тӀахайна из дӀавахача дийнахьа денз хьа, цу кхерама духьал водача дийнахьа денз. Цу дийнахьа денз хьа цу говрал кхы хьалха йоалаш говр яцар, йоах, сел сиха из говр йолаш, цу хана денз хьа. Иштта хиннад Даьла Элчан беркат, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа дийна Пайхамара куц деш метте Бараъ ибн Ӏазиба йоах: «كنا إذا احمر البأس نتقي به». ГӀазота тхо дахачул тӀехьагӀа геттара чӀоагӀа ши эскар вӀашка латта моттиг я, эггара чӀоагӀа дийна, уж вӀаший кхохбенна долаш йола моттиг. Уж шин эскара юкъе из Элча, صلى الله عليه وسلم, тхона хьалхашка хулар, йоах, даиман. Хийла дийна тхох саг цу Пайхамара букъ тӀехьашка лечкъаш хулар тхо, йоах. «وإن الشجاع منا الذي يحاذي به», يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хийла дийна тхох дийна эггара майра вар кхы меттали, цу Пайхамара дегӀа тӀехьашка лечкъаш хулар, йоах, цхьа кхерам тӀабенача метте. Иштта вар, йоах, Даьла Элча майра волаш. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлар из, йоах, Бадр гӀазота эттача хана, Пайхамара букъ тӀехьашка лечкъачарех да-кх тхо, йоах, аьлар. Аьла мел чӀоагӀа са долаш, денал долаш саг хиннав, мел майра саг хиннав, аьлар, رضي الله عنه. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунна оамал ювцача метте Анаса йоах: Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цунна 10 шера Ӏунал дар аз, йоах, цунна чулатташ, цун гӀулакхага хьожаш. «والله ما قال لي أفا قط». Аз АллахӀа дув буъ шоана, цкъаза дийна уф вай ма аьннадац цунга Элчано, йоах, صلى الله عليه وسلم. «ولا قال لي شيئا لم فعلت، ولا قال لي لشيء لم فعلت كذا وهلا فعلت كذا». Е хӀама иштта хӀана даьд Ӏа, Даьла, е хӀама иштта даь далар Ӏа, аьнна, цкъаза ма аьннадац цунга цу Элчано, йоах, صلى الله عليه وسلم. Иштта чӀоагӀа дийна соца хоза гӀулакх леладора цо, йоах, со шийна чулатташ волаш. Цудухьа дена Джабира йоах, цӀаккха дена Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم, хӀама ма дийхадац аз, йоах, дац сога цо аьнна. Дац сога аьнна, тӀаккха цунгара хеза вац со, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа цхьа къонах венав, Даьла Элча волча, цхьа аӀраби хиннав из, Ӏараби. Цхьа оамала, гӀулакха цхьа чӀоагӀа шога нах хиннаб уж. «يا رسول الله», аьлар цо, хьавена. «عن الإسلام شيء إلا أعطاه». قال: «ما سئل رسول الله عن الإسلام شيء إلا أعطاه». Цхьа бусалба дина чу саг хьачуваха гӀертача метте дале а, е цхьа бусалба динах дале а, цхьа хӀама хаьттача, цхьа хӀама дийхача дий, бусалба дина тӀа цхьа хӀама дийхача, цӀаккха дена юхатохаш вар, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Цхьа къонах хьавера, йоах, из волча. ТӀаккха дена цо аьлар, йоах: «Къе нах да тхо», аьнна, аьннад цу къонахчо. «Хьашт долаш нах да тхо. Хьайга дале дена хӀама да сона», аьнна, аьлча, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀа а хьежа, шийга долаш дола рузкъах дена фу тӀа хьежа, из как раз фос хиннай пайхамарга хьакхаьча трофей, гӀазота яьккха йола трофей. Шин лоам юкъе йолаш йола моттиг, чӀожи оал-кх вай цох, ущелье. Из хьализзал долаш дола жа дар, йоах, Элчанга хьабе кхаьча, صلى الله عليه وسلم, трофея. Вале, дӀа гой хьона жа, го, цу шин лоам юкъе мел долаш дола жа хьаду хьона, аьнна, из деррига жа дӀаделар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха чувахачул тӀехьагӀа аьлар цо, йоах, Даьла, аьлар, йоах, цу Мухьаммадал дена камаьрша волча сага бӀаргавайна вац сона, е мел долаш дола жа цо денна да-кх сона, е Ӏулла хьаденнад сона цо. «يا قوم أسلموا», бусалба дина чу хьачудолалуш, аьнна, аьлар цо. «فإن محمدا يعطي عطاء ما لا يخاف الفاقة». Из Мухьаммад мишта ва хой шоана, аьнна, аьлар, йоах, цо хьалуш долаш дола хӀама мел камаьршо йолаш ва хьона, аьнна, аьлча, валлахӀи дена цхьа къе валар ца кхераш вола саг санна камаьрша саг ва шоана из, аьнна, цу наха иман диллар, йоах, цу пайхамара камаьршо шоашта бӀаргавайначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара эхь хетар мел чӀоагӀа хиннад хьона, аьнна, аьлча: «كان رسول الله أشد حياء من العذراء في خدرها، وكان إذا كره شيئا عرفناه في وجهه». Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дӀа йоӀсаг йий, йоӀсаг, эхь хеташ хул-кх йоӀсаг. Цул чӀоагӀа эхь хеташ вар, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. ХӀанз цун оамал, цун сдержанность, цун хоза гӀулакхага хьо хьежачул тӀехьагӀа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунна цхьа хӀама гоама хилар цунна ца дийзача, духьал цун юхьа дӀабӀарахьежача кхоачам хулар тхона, цунна из хӀама гоама долга цунна ца дезалга, йоах, صلى الله عليه وسلم. «لم يكن فاحشا ولا متفحشا», ийрча къамаьл долаш вар из, Элча, йоах, صلى الله عليه وسلم, «ولا لعانا», е наӀалт оалаш вар из, йоах. Даьла Элчан куц деш метте, صلى الله عليه وسلم, йоах Ӏайшата: «ما ضرب رسول الله بيده شيئا قط», ший кулгаца цкъа дена хӀама теха вацар, йоах, Даьла Элча цхьанне сага. «لا امرأة ولا خادما», е кхалсага ший истех, е кхалсага, е лай йолаш йолча лаьна а, е дена шийна чулатташ йолаш вола ший е хадима, ший лаьна а. «إلا أن يجاهد في سبيل الله», Даьла наькъа тӀа жихӀад деш из мел воацача хана, гӀазот волча хана мел доацача хана. «وما نيل منه شيء قط فينتقم من صاحبه». Цу пайхамара наха зе ма даьдац цкъа а, йоах цо, шийна даь долаш дола зе цо юхадийкъа, цо чӀир лийха. Шийна даь долаш дола зе цӀа дагӀийрта, из Элча, صلى الله عليه وسلم, цкъа а зе даьдац цунна наха, йоах цо. «إلا أن ينتهك شيء من محارم الله فينتقم لله». Бакъда Даьла динах тӀакхийдача метте цига чу чӀоагӀа дена чӀир лехаш вар, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цига дин тӀакховдар дуташ вар из, йоах, صلى الله عليه وسلم. Иштта дена хиннад Элчан гӀулакхаш, عليه الصلاة والسلام. Пайхамаро из бахьанца аьннад из: «بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Лакха волча Дала со мишта вайтав хой шоана, со вайтав шоана, шоана тӀехьа эггара хозагӀа долаш дола куцаш хьалдиза аьнна, эггара хозагӀа долаш дола гӀулакхаш хьалдиза аьнна. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, скромный хиннав чӀоагӀа. Скромность чӀоагӀа хиннай. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса йоах, цхьан дийнахьа лакха волча Дала вай Элчанга малейк дайтар, йоах. Малейк дайтар цунга, йоах, Джабраил малейк, цу шоллагӀа долаш дола малейках уллув долаш. «فقال الملك إن الله خيره بين أن يكون عبدا وبين أن يكون ملكا نبيا». Лакха волча Дала укх пайхамара лоӀам беннаб, хӀанз харжа везаш ва из лоӀам. Лакха волча Дала Даьла лай волаш, Даьла лай везаш я укхунна. Бакъда лакха волча Дала укхунна лой, укхунна из дезий. Пайхамар волаш паччахь везаш я укхунна, укх дунен паччахь доккха доал лургда укхунна Дала, аьнна, аьлар, йоах. Цу шин хӀаман юкъе хьайна дезар хьахаржа, аьнна, аьннад цунга. Хьахаржийта, аьнна, аьннад цунга укхунга, аьлча. «فالتفت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جبريل كالمستشير». Джабраил малейка оагӀорахьа дӀахьежар, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цу шоллагӀча малейко шийга из аьлча. «فأشار جبريل بيده», иштта дена, Джабраил малейко дена, хьай лоӀам бар де яхаш мо, кулг оамала дена, из хоам бар, йоах. «أن تواضع», тӀаккха ӀотаӀа хила веза саг, аьнна. «فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا، بل أكون عبدا نبيا». А, аьлар цо, йоах. Со Даьла лай волаш, Даьла пайхамар волаш хургва со, сона мулк езац, аьнна, аьлар цо, йоах. Из айхьал дий, скромность харжар, йоах, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала шийна тӀа дена из, иззал доккха долаш дола хӀама гучадаьккхачул тӀехьагӀа. Хьавена Элча волча, صلى الله عليه وسلم, цхьа зӀамсаг хиннав, Элчан уллув лийнна саг ва из, صلى الله عليه وسلم. Цун лоалахьа волаш саг хиннав из, пайхамарга чӀоагӀа хьожаш хиннав из. Из кӀаьнк, дий хьона, فمرض, чӀоагӀа цамогаш хинна метта уллар из, йоах. فأتاه النبي, жугти хиннав из кӀаьнк. فقال: أتشهد أن لا إله إلا الله؟ Из могаш воацаш цу фусаме уллача хана, из цу хьала тӀа волаш, шахӀадат доаладенна волаш, из дӀакхалхар дийзадац Элчанна. Цу кӀаьнкаца къахетам гучабоаккхаш, Элчано аьлар, йоах: АллахӀ мара шийна Ӏибадат де хьакъ долаш кхы Даьла вац аьнна тешал дой Ӏа, لا إله إلا الله оалий Ӏа, аьнна. فنظر الغلام إلى أبيه فقال له أبوه. Из кӀаьнк, дий, ший даьна бӀарахьежар, йоах. Цу дас фу оал хьажа. أطع أبا القاسم, аьлар, йоах, цун дас. Абул-Къасима яхар де, аьнна. فأسلم, цигача иман диллар, йоах, цу кӀаьнко. فقال النبي: الحمد لله الذي أنقذه بي من النار. Хоастам ба-кх АллахӀа, со царна, со бахьан оттадаь лакха волча Дала из жожагӀатен кӀалхарваккхара из кӀаьнк, аьнна, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шийга моллагӀа долаш дола хӀама, шийга моллагӀа долаш дола хӀама дийхача, Элчан оамал хиннаяц, цӀаккха, дий хьона, цо отказ деш оамал хиннаяц Элчан. Мел чӀоагӀа мара шийца грубо саго хӀама ца дийхача хьал, Пайхамарах дувц, имам Бухарес дийца хьадис да ер. Пайхамарца вар со, йоах, صلى الله عليه وسلم, وعليه برد نجراني غليظ الحاشية, йоах цо. Цу Нажранера ена цхьа къиза долаш хулий, цхьа грубо долаш дола материала я аба яр, йоах, Пайхамара хьатӀакъайла. Из тӀаювхаш воагӀар из, йоах, صلى الله عليه وسلم, Анас ва ер дувцар. فأدركه أعرابي فجبز بردائه جبزا شديدا. АӀрабеш бий уж, акха Ӏарбий, бедуинаш, чӀоагӀа къиза оамал йолаш, грубый нах ма бий уж. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьатӀавена цо, цхьа во, дий хьона, иштта катехар цо, йоах, цу аба, иштта хьаозавар цо, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. حتى نظرت في صفحة عاتق رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أثرت بها حاشية البرد من شدة جبزته. Сел чӀоагӀа цу саго, цу Ӏарбечо, акха Ӏарбечо, цу бедуино катехад цунна тӀаювхаш йолча аба, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, фоарта тӀа, дий хьона, лар йитар цо, йоах. ЦӀок дий, кӀезига, дий хьона, Ӏат-Ӏат яьккхар цо, йоах. Сел чӀоагӀа цо из грубо катеха. ثم قال: يا محمد, аьлар цо, йоах, хӀай Мухьаммад, مر لي من مال الله الذي عندك. Хьайна гонахьа болча нахага амар де, хьайга долаш дола рузкъах сона акхар цхьа хӀама лургдолаш, аьнна, аьлар цо, йоах. قال: فالتفت إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хьал из мел долаш дола хӀама хьадаь волаш вола саг Элча, صلى الله عليه وسلم, дӀахьежар, йоах. فضحك, велавелар, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. ثم أمر له بعطاء, дале, аьлар цо, йоах, шоашта долаш дола рузкъах хӀама дале цу къонахчунна, аьнна. Из хӀама дӀа а денна дӀавахийтар цо, йоах. Иштта сабар е, иштта, дий хьона, айхьал долаш, скромность йолаш хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа, дий хьона, Ӏайшата йоах, из Элча, صلى الله عليه وسلم, уж оамалаш, хӀанз вай хьоахаяь йола уж оамалаш, уж гӀулакхаш бахьанца дукха веза веннав из Элча, صلى الله عليه وسلم, цу асхьабашта. Асхьабех цхьанне хьа а вена, Ӏайшата йоах, رضي الله عنها, Даьла Элча волча хьа а вена, аьлар, йоах, цхьа гӀегӀа еш вар из, йоах. Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: والله إنك لأحب إلي من نفسي. Аз АллахӀа дув буъ хьона, сай дегӀал чӀоагӀа хьо дукха ма веза сона. Иштта, дий хьона, сай даьл дукха ма веза сона хьо, сай дезалхочул дукха ма веза сона хьо. Сай цӀен ахӀлах цхьа саг, дий хьона, хьо хьавоаккха ма варас, иззал дукха веза сона, аьнна. Бакъда, дий хьона, цхьа чӀоагӀа гӀайгӀа йоаккх сога цхьайолча хана. Сайга из гӀайгӀа йича, уйла ю аз, аьнна, аьлар цо, йоах. Сона вагӀаш сай валар дагадоагӀа сона, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха хьо дукха везаш а, хьоца чам болаш ва со. Бакъда хьо бӀарга ца гуш сона хийла ха яьлча, хьога са а тассе, хьона бӀарга тоха воагӀа со, аьнна, аьлар цо, йоах. ХӀанз вагӀаш дагадеяц сона сай фусаме, со вагӀаш валар дагадехадар сона. Валар сона дагадеча, Даьллахь, цу валаро къоасталургва-кх со цу Даьла Элчанца, аьнна, хийттар сона. ТӀаккха дагадеяр сона, со венначул тӀехьагӀа нагахьа санна са верза моттиг жожагӀате хуле, нагахьа санна са верза моттиг, дий хьона, воча метте хуле, Даьла Элча ма, صلى الله عليه وسلم, цун моттиг эггара лакхагӀа йола моттиг ма хургйий ялсмале чу. Из пайхамарашца ма хургвий, из эггара безагӀа болча солихьинашца хургвий, из шахӀидашца, Даьла наькъа тӀа гӀазот кхелха болаш болча гӀазоташца хургвий, аьнна, дагадеяр сона. Нагахьа санна са моттиг иштта ца хуле Далла гарга, цу ялсмале чу къоасталургва-кх со Дала цу Элчанца, аьнна, дагадехадар сона. Цу хӀамо чӀоагӀа гӀайгӀа яьй цунга, я РасулаллахӀ, аьнна, аьлча, Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم, валлахӀи, жоп ца луш витар из, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьа хӀама яланге, цу къонахчун хьакъе Дала аят доссадаьр, йоах: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Лакха волча Дала йоах Къуръан чу: АллахӀаи цун Элчанеи мутӀахьа хинна волаш вола саг. АллахӀаи Элчанеи мутӀахьа хинна волаш вола саг. Далеи пайхамарои яхаш долаш дола хӀама кӀалсаца волаш вола саг. Далеи Элчанои яхар даь волаш вола саг. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين, йоах Дала. Уж нах, лакха волча Дала шоашта тӀа дика даьчарех хургба хьона ялсмале чу. Царца хургба хьона уж. Хьанца хургба хой хьона уж? Пайхамарашца хургба хьона уж. والصديقين والشهداء والصالحين. Сиддикъашца, Абу Бакр Сиддикъ богуш бола къонахашца хургба хьона уж. Солихьинашца хургба хьона уж. Иштта дийна гӀазот кхелха болаш бола шахӀидаш санна хургба хьона уж, وحسن أولئك رفيقا, уж эггара дикагӀа болаш бола новкъостий ба хьона, йоах, хьона гонахьа хила тоам болаш бола. Лакха волча Дала иштта дийна аят доссадаьр, йоах, цу къонахчун хьакъехьа. Цу тӀа из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, везар мишта хиннад аьлча, Зайд ибн Хьариса яхаш хиннав укхун хьалха. Зайд ибн Хьариса, валлахӀи, Пайхамарга пайхамарал далла да хьона из. Хадижат йоалаяь ха хиннай из Элчано, صلى الله عليه وسلم. Но цу заман чухь Пайхамар вий вай Элча, صلى الله عليه وسلم, цунга пайхамарал дена хиннадац. Зайд ибн Хьариса Хадижатага кхаьча лай хиннав из, цун веший воӀо ийца лай, Хьаким ибн Хьизам из. ТӀаккха цу Хьаким ибн Хьизама ший даь-йиша Хадижата веннав из лай. Хадижата вай Элчанна веннав из Зайд ибн Хьариса, رضي الله عنه. Цу заман чухь кӀаьнк ва-кх хьона, зӀамига кӀаьнк. ВаллахӀи, вай Элча пайхамарал дена вац хьона, пайхамарал кхайкадеш вац хьона цу заман чухь. Макка чухь да из. ТӀаккха цун да-нана чӀоагӀа сагот деш хиннад цу кӀаьнкага. Из лай ма вий из ийца. ДӀа кхыча мехкара баьккха цун да-нана, цун да венав Макке чу Ӏочу. Из цига ва аьнна хеза ший кӀаьнк Зайд ибн Хьариса. Цига чу ва ма аьллинге дийна, хӀа, мича оза ва, малаш къурайшиташ ба, ай, уж-м чӀоагӀа лерхӀаме нах ба, сий долаш нах ба. Ахча дӀа а денна, хьаэцаргья вай из, хьавоаккхаргва вай из кӀаьнк, аьнна, аьлар йоах. Дика да аьнна дийна, тӀагӀоргда вай аьнна, Мухьаммада тӀабахар уж йоах, صلى الله عليه وسلم. Цу заман пайхамар ва яхаш вац хьона вай Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, вай Элча. Цул тӀехьагӀа дийна, тӀабахача хоза къамаьл дир йоах цун дас, цу кӀаьнка дас, Зайд ибн Хьариса дас: Даьллахь дийна, шо лерхӀаме нах дар, сий долаш нах дар шо. ЧӀоагӀа дийна сагот ду оаха укх кӀаьнка. ЧӀоагӀа дийна укхунга сатесса да тхо. Укхун фу хиннад ца ховш лийннад тхо хӀанзалца, ер дийна волга хайча, ер оза волга хайча кӀаьнк хьадаьккхад тхо, е дӀавуг аьнна аьлча, Пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم, цу кӀаьнка бӀарахьежа. Даьла Элча дийна Зайд ибн Хьариса цо бӀарг дӀатӀалакхача, гӀайгӀа гучаяьннай Элчан цун юхьа тӀа. ГӀайгӀа, хӀана аьлча ший дӀавигар дийзадац Зайд ибн Хьариса. Цига дийна вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: дика да хьа, аьннад, дийна, оаш дийна долаш дола хӀама шоана жоп ца далча валац со, аьннад, оаш яхар ца дича валац со, аьннад, цхьа хӀама дергда вай, аьннад. Е хоржам бий шоаш дӀавар, е соца, е кӀаьнк васар, хоржам укх кӀаьнкага бутаргба вай, аьнна. Даьллахь, дика ма хургдар из Ӏа иштта дора. Из мегаш дар тхона, я Мухьаммад, аьлар цар йоах. Из кхоачам бар тхона, из Ӏа дича доккха гӀулакх дора тхона, аьнна. Дика да аьнна хьатӀавийха Зайд ибн Хьариса, цунга аьлар цо йоах: хьо раьза вале, ер хьа да ва, укхунца дӀавугаргва хьо. Хьо раьза вале, укхаза эггара хьо, аьнна, аьлар цо йоах. ВаллахӀи, аз АллахӀа дув буъ хьона, хӀай Мухьаммад, аьлар йоах Зайд ибн Хьариса, хьона тӀа цхьаккха саг хоржаргволаш ма вац со укх лаьтта, аьнна. Иззал дукха веза сона хьо, аьнна. Цига чу дийна цун дас аьлар йоах: ай, хӀалак ма хила хьо, ва ма тамашийна болх ба хьабар. Хьай да-нанал а корта мукъале йий, свобода яхаш дола хӀама. Хьал Элча из дӀаводаш хилча, мах хьаэца валац хьона царгара. Мах а бенна царна дӀавала валац хьона из. Просто дийна дӀамукъаваьнна хӀанз лай ма вий из. ДӀамукъаваьнна царца дӀаводаш ва-кх из, ший даца дӀаводаш ва-кх из Зайд ибн Хьариса. Из дӀавахар да цун никъ ба хьона, хӀама бийла бе никъ да хьона, тахан лай волаш, раб волаш, е корта мукъа волаш хила ши лоӀам ба-кх хьона. Из лоалахаржа воалл хьо дийна, раб хинна дӀаваха воалл хьо дӀахо, аьнна, аьлар цунга йоах. Цига чу аьлар йоах Зайд бин Хьариса: «ما أنا بالذي أختاره عليك». ХӀай Даьла Элча, аьлар цо йоах, Элчанна дӀатӀавийрза. Хьо вий, аьлар цо йоах, хьо вита-вита кхывар хоржаргволаш вац со, аьнна. «أنت مني مكان الأب والعم». Хьо сона са даьна когаметта ма ва хьо, са даь-веший когаметта ма ва хьо, аьнна. Цо аьлча, цига чу дийна, иштта дийна хоадам бар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цига дӀаэтта Элчано аьлар йоах: «Ер са кӀаьнк ва шоана хӀанзчул тӀехьа», аьнна, Макке кхайкарал дар йоах Мухьаммада, صلى الله عليه وسلم. Иштта хиннад Зайд бин Хьариса, валлахӀи, пайхамарга пайхамарал даллалехьа, пайхамар дукха везар бахьан малагӀа хиннад цун? Из пайхамара оамал, цун гӀулакх довзаш, дукха везав цунна из Элча, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа дийна, из Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа а, хьал пайхамара тара болаш нах хиннаб укх лаьтта дукха. Сибата дийца чӀоагӀа пайхамара тара болаш нах хиннаб. Эггара чӀоагӀа Даьла Элчан сибата тара вар малув аьнна аьлча, Хьасан ва аьле оалаш хиннад Анас ибн Малика, رضي الله عنه. Хьасани Хьусайни яхаш аьле ши воӀ ва уж. Ши къе хиннав уж пайхамара тара, صلى الله عليه وسلم. Сибата чӀоагӀа тара хиннаб уж Даьла Элчан. Бакъда Хьасан тарагӀа хиннав. Из Хьасан сов тара волаш, Элча, صلى الله عليه وسلم, Элчан сибата сел тара волаш, из Хьасан дукха везар йоах наха, сел из Элчан тара волаш, صلى الله عليه وسلم. Хотя шел ваь ши кӀаьнк ма хиннавий уж Хьасани Хьусайни. ТӀаккха дийна цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, геттара чӀоагӀа тара волча наха хиннав. ДӀа дийна МуӀавия заманга хиннав из, МуӀавия халифа волча заман чухь Кабис ибн РабиӀа яхаш цхьа саг. Бусалба саг ва-кх из. Из саг Шам мехка из хьавенача хана, цу Шам мехка наха чӀоагӀа фитнат хиннад, фитнат хиннад яхар фу аьлча да хой хьона? Цецбувлаш уж нах дийна, шоайла цхьацца хоамаш дӀа-хьа деш. Цхьачар яхад, Даьла Элча дийна веннав яхад, صلى الله عليه وسلم. Цхьачар яхад дийна, Даьла Элча ва из яхад даже. Сел чӀоагӀа из тара, из Кабис, сел чӀоагӀа Даьла Элчан тара волаш, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дийна МуӀавията, цун кулг кӀал болаш болча нахах саго каьхат дайтад МуӀавиятага, паччахьага. Даьла, аьннад, цхьа саг ва из, аьннад, наха чӀоагӀа фитнат деш латт укх саго, аьннад. Укх саго фу леладу хьажа везар хьо, аьнна. Вокхо малув из, аьнна, хьавехал из, со волча хьавехал из, аьнна, каьхат дайтад из Кабис ибн РабиӀа хьавехийтав. ТӀаккха из Элча, صلى الله عليه وسلم, сибата из тара волаш, МуӀавията каьхат дайтад, хьачувоагӀаш ва из. МуӀавията хац из малув хац, е цун сибат довз, вӀалла вовзаш вац хьона из МуӀавията. Цига чу дийна из наӀараш хьаийла, из хьачувоагӀаш бӀаргавайча, МуӀавия ше вахаш долаш долча паччахьа гӀанд тӀара хьалгӀаттар из, йоах. Сел чӀоагӀа цецваьнна. Сел из саг дийна Даьла Элчан тара волаш, صلى الله عليه وسلم. فلما دخل عليه قام له وقبل بين عينيه. Удаш тӀа а ваха, МуӀавията хьажа юкъе барт баьккхар цу къонахчун, йоах. فقال القوم: أتقوم لهذا الشيخ وأنت أمير المؤمنين؟ Ай, укх воккхача сага хьалгӀетташ ва хьо? Бусалба наьха паччахь ма вий хьо, фу леладу Ӏа дийна? Укхунна Ӏа гуш баьккха болаш ба, лерхӀам сага гуш ма баьккха бац Ӏа, йоах. Цу чу багӀаш болаш болча наха. ХӀана аьлча царна Даьла Элча бӀаргавайна вац, уж табиӀинех нах ба. وأنت أمير المؤمنين. قال: نعم، لأني رأيت فيه مشابهة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчанна чӀоагӀа тара куц долаш ва из, из бахьан долаш хьалгӀаттар со цунна, аьнна, аьлар цо. Анас ибн Малика дӀахьийкхав МуӀавията из къонах. Из Кабис ибн РабиӀа дӀахьийкхачул тӀехьагӀа, из бӀаргавайча вийлхар, йоах, Анас ибн Малик. سبحان الله, аьнна, аьлар цо, мича Даьла Элчанна тара волаш саг ва-кх ер, аьнна. Хьал кхыметтел цу Элчанна тара долаш дола хӀама боча хиннад цу пайхамара асхьабашта из Элча везар царна. Цу тӀа пайхамар веза вай яхар, вай къамаьл чакхдалалехь, хӀанз мел долаш дола хӀама маӀан доаккхаш а, Ӏалимнаха аьнна долаш дола цхьа дош хьоахадаргда вай. Даьла Элча саго шийна дукха веза аьнна аларах из Элча везар хургдац. Хьасан аль-Басрис йоах: адамаша дукха къамаьлаш дора, йоах, шоай багах, тхона Даьла дукха веза, Даьла Элча дукха веза аьнна. Цига чу дессар шоана ер аят, йоах: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Нагахь санна АллахӀ оаш шоашта дукха веза яхе, Даьла дин оаш шоашта деза яхе, пайхамара тӀехьа дарза аьнна дӀаала, йоах Дала Къуръан чу. Хьо пайхамара тӀехьа варжа вале, из Элча дукха везаш ва хьо. Бакъда пайхамара тӀехьа варжа воацаш, цо фу леладаьд хьожаш воацаш, айхьа леладеш долаш дола гӀулакхашка, айхьа леладеш долаш дола оамалга, айхьа леладеш долаш дола дингахьа пайхамарца хьо никъ лоацаш воацаш, сона пайхамар чӀоагӀа дукха веза алара, цох дукха везар хилац, йоах Хьасан аль-Басрис. ХӀана хилац хьона, йоах цо. Из пайхамар дукха везаш хилар эггара хьалхара белгало я, йоах Хьасан аль-Басрис. Из къамаьл деш вола саг цу пайхамара тӀехьа варзар да хьона, йоах. Цун суннат цо мишта леладу хьажар а, цо пайхамарца никъ мишта лоац хьажар а, хӀана аьлча шийна из дукха везаре из пайхамар, цунна тӀехьа ваьнна дӀагӀоргвар из саг, йоах Хьасан аль-Басрис, رحمه الله. Аль-Къади Ияд яхаш ва Ӏалим саг. Цо йоах: اعلم أن من أحب شيئا آثره وآثر موافقته, йоах цо. Цхьа хӀама ха деза хьона, йоах цо. Цхьа хӀама дукха дийза волаш вола саг вий, моллагӀа цхьа хӀама дукха дийза дий сага, из шийна дукха дезаш дола хӀама хорж цо, йоах, кхыдолаш дола хӀаман тӀехьа. وإلا لم يكن صادقا في حبه وكان مدعيا. Нагахь санна из хӀама хоржаш из веце, кхыдолаш дола хӀаман тӀехьа шийна дукха дезаш дола хӀама, из духьал даьсса къамаьл деш саг ва хьона, йоах цо, из хӀама дукха дезаш вац хьона, йоах цо. فالصادق في حب النبي صلى الله عليه وسلم. Даьла Элча дукха веза сона яхаш, бакълувш вола саг вий, шийна из дукха веза яхаш къамаьл хьа а деш, бакълувш волаш вола саг, من تظهر علامة ذلك عليه, из Элча дукха везара белгало я шийгахьа, гучахьа хургья хьона цунгахьа, йоах цу сагагахьа. Эггара хьалхара ер ала сога, йоах цо, эггара хьалхара мала я хой хьона, йоах Къади Ияда. وأولها الاقتداء به واستعمال سنته. Эггара хьалхара белгало я хьона, йоах, къонахчун из Элча, صلى الله عليه وسلم, дукха везара белгалонех хьалхара ер, цу Элчан сунната из саг тӀехьа варзари, цу Элчанца цо никъ лацари да хьона, йоах. واتباع أقواله وأفعاله, цу пайхамаро хьааьнна долаш дола деша а, цу пайхамаро хьабаь болаш бола белха а из саг тӀехьа варза да. وامتثال أوامره واجتناب نواهيه, цо даь долаш дола амарий мутӀахьа волаш, цо дита аьннар дуташ волаш, цо хьадаьр хьадеш, дӀахо мел долаш дола хӀама лоралуш вар вий, из ва хьона, йоах Къади Ияда, из бокъонца пайхамар дукха веза волаш вола саг, صلى الله عليه وسلم, цу тӀехьа дий хьона, из кхетаде деза бусалба нах тахан, Даьла Элча дукха везар гучадаккхара маӀан, эггара хьалхара дар Даьла Элчан сунната уж тӀехьа барзар да, Даьла Элчан суннатаца цар лерхӀам хилар да, цу Элчан суннатаца доацаш дола хӀама цар дитари, пайхамарца цар никъ лаца, иштта дий хьона уж дӀабахари, из бахьан долаш йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, со малув хой шоана, йоах, валлахӀи, кхетадой оаш, ва бусалба нах, йоах цо, дӀаэтта, ансарашта юкъе дӀаэтта, йоах цо Элчано, صلى الله عليه وسلم. Со масал дий оаш дика кхетадолаш, аз цхьа хӀама аргда шуга, йоах цо. ДӀа хьалъюз, йоах, хийла саго цӀи хьалъюз, цӀи хьалъийзачул тӀехьагӀа цу цӀера гонахьа лелаш дий хьона, гӀитташ лелаш хӀамаш хул-кх, кӀормацаш е, дӀа дий хьона, машкара хӀама хул-кх цу цӀера юхе. ЯгӀа-ягӀа дий хьона цу цӀерал дӀачулег-кх уж, йоага-йоагаш. Шоаш йоаг еш цу цӀерал дӀачукхувсалой уж хӀамаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхувсалу. Иштта ва-кх со, йоах цо, цу цӀера юхе латташ ва шоана со, йоах цо. Шо согара дий, со шо юкъе тӀара лаьца, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу цӀерал хьаарадовла яхаш, шо хьааратехаду аз цу цӀерал, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьадовла цу цӀерал, хьадовла, сона хьатӀехьадарза, аз яхар де, са суннатаца никъ лаца, аз фу даьд хьажа, аз яхар де, сона хьатӀехьадовла яхаш, цу цӀерал юкъе тӀара лаьца аз шо хьатекхадеш хьаьта, цу цӀерал дӀачугӀерташ да шо, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу машкара йий, цу цӀерал дӀачугӀерташ йолча машкара, цунна тара да-кх шо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вот цох уйла е еза бусалба нах. Лакха волча АллахӀа бакъдолча дина тӀа нийсдолда вай, лакха волча Дала из Элча везар лолда вайна, лакха волча Дала из Элча, صلى الله عليه وسلم, цун суннат дезар, цун никъ безар лолда вайна, лакха волча Дала кхоана къематдийнахьа ялсмала чухь цу Элчанца, цу ялсмала чухь лакха волча Дала цун асхьабашца лакха волча Дала вӀашагӀтохалда вай. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.